Saudara, untuk berkontribusi pada transportasi di India, Yamato Logistics India telah meluncurkan pusat logistik besar. Salah satu elemen kunci pertumbuhan ekonomi India adalah transportasi. Kemakmuran pusat kota meluas ke daerah pinggiran. Yamato Logistics India berkontribusi pada transportasi antar kota dan daerah pinggiran. Pusat logistik besar diluncurkan di dekat jalan raya di negara bagian Haryana, India. 当社グループはですね、宅急便を中心に、約法人顧客180万社おりまして、インドだとしても、日本の品質を、維持したままですね、オペレーションを提供させていただいている。海外原稿としてもですね、最大級の、ロジスティックセンターを、ハリヤナ州の、シラワリというところに設置をいたしました。インドはですね、製造業が、成長しておりまして、OEM メーカーさんもそうですし、サプライヤーさんも、生産拠点を、増強されていると。インドというのは、グローバルの中でも成長領域、成長、国という認識をしておりまして、やはりお客様のニーズに対して、積極的に、投資を行って、今回のロジスティックセンターですとか、あるいは、輸送のネットワークですとか、こういったところを拡充していくという戦略を持ってやっております。Especially designed for temperature controlled equipments, and we can store electronics and pharma equipments. Japanese believe in training, and we at Yamato, any new people joining our team are put on 21 days training, and we impart them safety, 5S, ORENSO training. I feel really excited to work with Yamato Logistics India because in Japanese way of working, we believe in Kaizens, 5S, safety, and teamwork. インドから中東であったりアフリカであったり、これからの地域ですねへの製品供給拠点としても成長するというふうに思っています。そこに対して我々はインド国内のみならずそういったエリアも含めて拠点を先行して開設をして国際物流あるいはそういった国の中での物流のご支援をさせていただきたいというふうに思っております。Kebijakan manufaktur Jepang dibagikan kepada karyawan lokal India untuk mengkonfirmasi buatan India yang sesungguhnya. Ini adalah awal dari jaringan distribusi internasional.